Kulityombe kulapho lo makhulu wadlwengulwa khona waxhatshazwa iminyaka engapha kweshumi. Into ebuhlungu lo makhulu utyhola unyana wakhe ngesisenzo. Uthi ngenxa yeli ntlungu uye wancama yokulala ekhitshini ngelixa unyana wakhe elala egumbini. Uthi nangona elala ekhitshini unyana wakhe akakayeki ukumdlwengula. Utlotsi watle wena gamu. Uthi unyana wakhe ebevuka enzulwini zobusuku aze ekhitshini ze amyalele ukuba avule ingubo. Uthi bephelelwa kumoya xa esiva esitsho. Uthi uxhelekile kakhulu ngokwenziwa kunyana wakhe kuye. Kemnati. Uthi lo mkhwa kudala uqhubeka. Ngembule mo. Hayi lisa wena. Unyana walo makhulu kulindeleke ukuba enziwe uhlolo lwasengqondweni kwaye nontlalontle bazibophelele kumnceda umakhulu anxibelelane nezizalwane zakhe zibamncede kwinkqubo yokumangalela unyana wakhe. Lebabuhlungu papa. Sebelophuhliso loluntu lingenelele kulomba. Based on the assessment here, mental health, bonese and clinic, they are going to assess him as well. So if he's fit to go for a mental institution, so he will go there, he will be placed. They are going to check the space where he can be placed so that he can be safe and be treated. Offered all the support, necessary support for him to be a community member again. Uthi unyana wakhe umdlwengula amatyela liqela. Uthi ibuhlungu into yokuba unyana wakhe amnyanzelise ukuba akhulule impahla.